Selamat malam Adek. Selamat malam. Perkenalkan, nama saya Parawatria. Di sini saya akan mengajarkan Adek beberapa posisi. Jika nanti Adek merasakan batuk atau sesak nafas, nanti Adek bisa melakukan beberapa posisi. Apakah sebelumnya saya boleh tahu nama Adek siapa? Boleh pinjam gelangnya, Adek sebutkan nama dan tanggal lahir. Nama saya Yoko, tanggal lahir saya 13 Oktober 2006. Baik, sudah sesuai Adek. Di sini saya akan mengajarkan Adek beberapa posisi. Tujuannya agar Adek bisa mengatur pola nafas dengan nyaman. Lalu nanti jika ada sekret dalam tubuh Adek bisa mengeluarkan lendir, sekret maupun benda-benda asing di dalam tubuh Adek dengan baik ya. Di sini saya akan memerlukan waktu sekitar 30 menit ya Adek. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak ada. Baik, saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya. Saya akan membantu Adek untuk melakukan beberapa posisi ya. Apakah Adek bersedia? Bersedia? Baik. Adek bisa melepas baju? Bisa. Apakah perlu dibantu? Tidak. Baiklah. Adek saya mulai ya. Adek bisa tarik nafas keluar dari hidung ya Adek. Selanjutnya saya akan mengatur posisi Adek dengan pakai tangan bantu. Posisi Adek. Bagaimana perasaan Adek? Sudah nyaman. Baik Adek, kita akan mengganti posisi ya. Posisi Adek. Posisi selanjutnya Adek bisa duduk? Bisa. Mau dibantu tidak? Tidak. Adek posisinya duduk terus agak menunduk ya. Nah begitu, nanti jika Adek mau mengeluarkan sekret, jika Adek kita akan ke posisi yang lain ya, Adek bisa tidur. Posisi selanjutnya di bawah Adek akan saya beri bantal. Apakah Adek bisa ini mengangkat bokongnya? Bisa, terus saya bantu. Masih ya. Kakinya lurus ya Adek. Gimana posisinya? Sudah. Baik Adek, kita akan atur posisi selanjutnya ya. Nah, permisi saya akan ambil bantalnya terlebih dahulu. Posisi selanjutnya Adek miring ya nanti. Permisi Adek. Adek bisa miring. Miring ke sana Adek. Miring, kakinya kesini Adek. Sakit. Nah, kakinya lurus ya Adek. Bagaimana Dek? Sudah mulai ada yang Saya akan nambahkan satu bantal di kaki ya. Permisi Adek, diangkat sedikit bisa? Diangkat ini. Sudah, gimana Dek bacaannya? sudah agak minum. Baik. Baik Adek, sekarang kita akan merubah posisi ya. Adek bisa tengkurap? Bisa. Adek bisa tengkurap? Adek bisa angkat
adek. Adek bisa nggak? Ini sih adek. Ini sih adek. Nah, adek, Udah agak mendingan. baik, kita akan ambil posisi selanjutnya ya. Saya akan ambil bantalnya. Bentar, permisi adek. Ya. Adek bisa posisi miring, Bisa. miringnya yang adek rasa nyaman. Terus tangannya di atas. Ini semua. Ini di atas kepala semua deh. Ini ya. Kakinya akan saya tambah satu bantal lagi. Bisa deh. Bagaimana dek? Udah lumayan. Baik. Baik adek, saya akan mengatur posisi selanjutnya ya. Ya. Bisa adek, saya akan menggantungnya. Adek bisa tengkurap. Bisa. Adek tengkurap ke tangannya. Saya akan berikan bantal lagi yang satu. Permisi ya. Nah, bisa. Bagaimana perasaan adek saat ini? Agak enakan tuh. Baik, adek bisa melakukan beberapa posisi ini yang sudah saya ajarkan ya. Saya akan ambil bantalnya, adek bisa kembali ke posisi semula. Baik, adek sudah siap? Sudah. Coba sekarang ucapkan tangan adek, rapatkan jari-jari adek, lalu pergelangan tangan dilemaskan ya adek. Saya akan menepukkan bahu adek dan punggung adek. Nanti adek bernafas secara perlahan dari mulut dan hidung ya adek. Ya. Adek sudah siap? Sudah. Baik, saya akan mulai ya adek. Permisi ya adek. Baik, adek sudah siap? Sudah. Sekarang coba bagian dada yang sakit, taruh tangan adek seperti ini ya. Iya. Lalu adek nanti saya akan melakukan ini, menggetarkan bagian punggung adek. Nanti adek bernapas melalui mulut dan hidung ya adek. Adek sudah siap? Sudah. Baik, saya akan mulai ya. Coba adek tarik nafas. Hembuskan dek. Lagi dek. Lagi dek. Lagi dek. Baik, selanjutnya coba adek sekarang keluarkan sekret adek dari perut adek sekeras mungkin ya adek. Sudah ya adek. Adek sudah bisa istirahat kembali. Baik, adek sudah bisa istirahat ya. Iya. Saya akan periksa lagi adek. Permisi adek. Baik adek, sudah ya. Baik adek, saya sudah mengajarkan beberapa posisi adek. Bagaimana perasaan adek saat ini? Sudah agak mendingan. Baik, nanti jika adek merasakan tidak enak nafas dan adek merasakan batuk tidak enak, nanti adek bisa melakukan beberapa posisi yang sudah saya ajarkan ya. Selanjutnya saya akan mengajarkan metode efektif ya adek. Apakah adek bersedia? Sudah. Baik, sudah adek. Lalu coba adek nanti keluarkan sekret adek. Adek ini melakukan pernafasan secara perlahan-lahan, lalu keluarkan
H, cek adik. Oke, siap adek? Coba adek. Lagi dek. Coba adek lagi yang lebih keras, dengan batu yang lebih keras dek. Baik adek. Baik adek, bisa istirahat. Baik adek, mungkin nanti adek jika masih tidak nyaman, tidak enak, nanti adek bisa lakukan sendiri ya. Untuk hari ini cukup sekian, dan saya akan kembali untuk cek hasil tanda-tanda vital adek. Mungkin ada yang ditanyakan? Tidak ada. Baik adek, terima kasih untuk kerjasamanya ya, semoga lekas sembuh. Iya.